1番線に八尾南行きが到着します。危険ですので、黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。1番線に到着の電車は東大阪谷町4着で天王寺方面八尾南行きです。The train on platform 1 is bound for Yao Minami.